Renungan Harian Toraya, edisi Senin, 21 Desember 2020. La umbasaki' kadanNa Puang Matua dari 1 Samuel pasal 1 ayat pertama sampai dengan ayat yang ke-20. Ta massambayang. Kipudikomi sia kipakala'bi'komi Puang Matua lan te malambi' totemo, belanna mamasemi sia pa'kaboro'mi. La umbasakan kadammi, kuasa Penaa Masallo' rondongkan. Lan Puang Yesu kinai massambayang. Amin. 1 Samuel pasal 1 ayat pertama sampai dengan ayat yang ke-20. Lahirnya Samuel. Ada seorang laki-laki dari Ramataim Sofim, dari pegunungan Efraim, namanya Elkana bin Yeroham bin Elihu bin Tohu bin Suf, seorang Efraim. Orang itu mempunyai dua istri, yang seorang bernama Hana dan yang lain bernama Penina. Penina mempunyai anak, tetapi Hana tidak. Orang ini dari tahun ke tahun pergi meninggalkan kotanya untuk sujud menyembah dan mempersembahkan korban kepada Tuhan semesta alam di Silo. Di sana yang menjadi imam Tuhan ialah kedua anak Eli, Hofni dan Pinehas. Pada hari Elkana mempersembahkan korban, diberikannya kepada Penina, istrinya, dan kepada semua anaknya yang laki-laki dan perempuan masing-masing sebagian. Meskipun ia mengasihi Hana, ia memberikan kepada Hana hanya satu bagian, sebab Tuhan telah menutup kandungannya. Tetapi madunya selalu menyakiti hatinya supaya ia gusar, karena Tuhan telah menutup kandungannya. Demikianlah terjadi dari tahun ke tahun. Setiap kali Hana pergi ke rumah Tuhan, Penina menyakiti hati Hana, sehingga ia menangis dan tidak mau makan. Lalu Elkana, suaminya, berkata kepadanya, "Hana, mengapa engkau menangis dan mengapa engkau tidak mau makan? Mengapa hatimu sedih? Bukankah aku lebih berharga bagimu daripada 10 anak laki-laki?" Pada suatu kali, setelah mereka habis makan dan minum di Silo, berdirilah Hana, sedang Imam Eli duduk di kursi dekat tiang pintu bait suci Tuhan. Dan dengan hati pedih, ia berdoa kepada Tuhan sambil menangis tersedu-sedu. Kemudian bernazarlah ia, katanya, "Tuhan semesta alam, jika sungguh-sungguh Engkau memperhatikan seorang hamba-Mu ini dan mengingat kepadaku dan tidak melupakan hamba-Mu ini, tetapi memberikan kepada hamba-Mu ini seorang anak laki-laki, maka aku akan memberikan dia kepada Tuhan untuk seumur hidupnya, dan pisau cukur tidak akan menyentuh kepalanya." Ketika perempuan itu terus-menerus berdoa di hadapan Tuhan, maka Eli mengamat-amati mulut perempuan itu. Dan karena Hana berkata-kata dalam hatinya, dan hanya bibir saja bergerak-gerak, tetapi suaranya tidak kedengaran, maka Eli menyangka perempuan itu mabuk. Lalu kata Eli kepadanya, "Berapa lama lagi engkau berlaku seperti orang mabuk? Lepaskanlah dirimu daripada mabukmu." Tetapi Hana menjawab, "Bukan, tuanku. Aku seorang perempuan yang sangat bersusah hati. Anggur ataupun minuman yang memabukkan tidak kuminum, melainkan aku mencurahkan isi hatiku di hadapan Tuhan. Janganlah anggap hamba-Mu ini seorang perempuan dursila, Sebab karena besarnya cemas dan sakit hati aku berbicara demikian lama." Jawab Eli, "Pergilah dengan selamat, dan Allah Israel akan memberikan kepadamu apa yang engkau minta daripada-Nya." Sesudah itu berkatalah perempuan itu, "Biarlah hamba-Mu ini mendapat belas kasihan daripadamu." Lalu keluarlah perempuan itu, ia mau makan, dan mukanya tidak muram lagi. Keesokan harinya bangunlah mereka dan pergi, dan pagi-pagi lalu sujud menyembah di hadapan Tuhan, kemudian pulanglah mereka ke rumahnya di Rama. Ketika Elkana bersetubuh dengan Hana, istrinya, Tuhan ingat kepadanya. Maka setahun kemudian, mengandunglah Hana dan melahirkan seorang anak laki-laki. Ia menamai anak itu Samuel, sebab katanya, "Aku telah memintanya daripada Tuhan." Amin. Tema perenungan kita, Tuhan mengingat permohonan umat-Nya. Nakilalai Puang tu palakunna taunna. Kombongan masallo'na Puang, tontong siaraka takanassai kumua iatu pangandota nakilalai sia napebali Puang? Tae' siaraka anna mukkun, tae' siaraka anna mukkun maro' rokko tu penaanta? Tontong moro' kumua, mengkarang siaparaka? Sia mengkamoya langngan Puang, belanna disanga kumua tang nakilalai siamo sia tae' napebali Puang tu palakunta lan passambayangan. Kombonganna Puang, pa'basanta attu totemo unnulelean kamagasan urrampoi misa' indo', iamotu disanga Hana. Manassa mandu mapa'di', belanna napa'dikki sanglentekna, iamotu Penina, aya' 6. Disa'bu' dikka' to tang keangga' attu iato, saba' tae' nakianak tamanang. Pussak duka tu muanena sia ambe'na Elkana untiroi, nakuami, "Apara ussussai penaammu? Ma'apari mutumangi' sia tang kumande?" Aya' 8. Lan a'gan iate iatu Hana situang tangi', tang marangana mengkamoya massambayang. Umbarrakan issi penaanna lako Puang, sia mangallonan lako Puang nakua, "Ia mikilalaina', o Puang, mibenna' bati', anna pia iato la kusorong lako kalemi, sia tae' nala urrumbui peku'ku' tu ulunna." Aya' 11. Mangkato napassakke tominaa Eli nakua, "Nakapenombannamora to Israel ungkamaseiko tu mupalakunna?" Kamasussanna indo' Hana napopembalik Puang mendadi kaparannuan sia kamauparan, belanna nakamasei Puang misa' pia muane tu nasangai Samuel. Sitonganna tang diupu' urrekenni tu pebalinna sia pa'kamaseanna Puang lan katuoanta keallo-keallo, kombonganna Puang. Taparassa siamoraka tu kaleta? Maikomi tatiro katuoanta, taparessai tu kaleta, manassa susiriki'ka indo' Hana massambayang? Tapengkullei siamoraka umbai tu pangallonanta sia pa'di'ta lako olona Puang Matua? Nakua Puang Yesu, "Iake umpalakukomi apa lako kaleku natete dio sangangku, la kupaden. Maikomi tasorongan katuoanta, mintu' katuoanta tasorong langngan Puang Matua. Na Ia la tontong umpassakkeki' lallu mintu' allo katuoanta. Nakua londena Toraya, ke natorroiki' rampa' ilan tananan dapo', bo'bo' sangraku dikurrean sumanga'. Londe-londena Toraya. Puang umpassakkeki'. Amin. Maikomi ta massambayang. Kurre sumanga' pole paraya mati' olo mala'bi'mi, o Puang, lan te melambi' totemo, belanna iatu mamasemi pa'kaboro'mi tontong lempan. Kurre sumanga' kadammi, kuasa Penaa Masallo' umpassakkekan, kitontong ussorongan katuoangki, natontong tu Puang Matua ungkilalaikanni lallu mintu' sulapa' katuoangki. Ambe' mamase lan suruga, allo totemo sisola jemaat Rama, rampokanni umpassambayanganni dio olo mala'bi'mi. Passakke tu mintu' kombongan Puang, tu tontong ma'kurre sumanga' belanna mamasemi, ma'kurre sumanga' belanna ulang tahun, ulang tahun pernikahan, sia mintu' berkat-berkat lan katuoanna passakke. Kipassambayangan Puang tu mintu' kombonganmi, lan ullopianni pengkarangan, la torroan ambe', torroan indo', torroan anak, torroan ampo, passakke sola nasang. Kipassambayangan tu mintu' program lan kombongan jemaat Rama. Tontongkan totemo ma'ibada ullendui live streaming. Perayaan Natal tanggala' 23 Desember, passakke Puang panitia hari raya gerejawi, passakke tu mintu' to mipake, dennoupa' na ullendui perayaan Natal jemaat Rama, kamu tu tontong dipudi sia dipakala'bi'. Kipassambayangan tu kombongan iatu lanna kamarammunan batang kale. O Puang, kamu la umpassakkei, la sementaranna dirawat dio rumah sakit, dio banua pa'dampian, sia dirawat dio banua. Kamu Puang la tontong untiro manda'i lan katuoanna. Kipassambayangan tu Ibu Aris Randa Lembang. Kamu Puang la umpassakkei Bapak Nasrul, Ibu Francisca Boli, sementara berjuang lan ruang ICU io Stella Maris, Suanda Tiranda Biringkanae. Kipassambayangan tu Ibu C.H. Dengen, Nenek Bokko, Ibu Matius Ruru, Ibu M. La'lang, Ibu Yeti Yulius, Bapak Albertus Pongmasak, Bapak Yunus Mudin, Bapak T.R. Andi Lolo, Bapak Yusuf Rante, Bapak Oni Lakbu Awal, Ibu Penatua Yeti Kupadang, Bapak Y. Salulinggi, Oma Keti, Ibu Margareta Kobong, Bapak Karel Paranoan, Ibu Ludia Kandola, Bapak Lenduani T. Salu, Bapak Yusuf Dengen, Ibu J.S. Banne, Saudara Naftali Minna, Ibu Hermin Bongga, Ibu Yohana Bura, Ibu Adolfina Tilang, Bapak Daniel Lupang, Bapak Agus Mangi, Ibu Damaris Siri, Bapak Sugeng Prihatno, Ibu Baharudin Dendang, Bapak Yakob Buang, Ibu Peter Tenna, Bapak Andarias Sulu, mertua dari Bapak Alines Pagiling, Nenek Aldi yang dirawat di Jakarta. Na ba'tu pira-pira pa kombonganmi Puang, kamu la umpassakke. Ten dukamoto Puang tu lan dukacita, kamu Puang la umpakatana tungga'i tu mintu' keluarga. Keluarga Bapak Alex Bangalino, keluarga Ibu Lince Patibang Sipi, keluarga Ibu Yuliana Limbong, Tuhan memanggil ayah terkasih. Na mintu' pa jemaat tu lan kamasussan, kamu Puang la umpassakke. Ambe' mamase lan suruga, tontong kipassambayangan tu proses pembangunan ruang serbaguna sia ruang sekolah minggu, kamu Puang la umpassakke. To ma'parentaki Puang, kisorong mati olo mala'bi'mi kamu la umpassakke lan situasi totemo pakaboro'i sia kamasei. Kipassambayangan duka tu pandemi virus corona, tu tontong pa den lallu alla'-alla' tangngaki. O Puang, passakkekan massola nasang, passakke tu tim dokter, pemerintah, petugas gugus COVID sia relawan. Dennopa mipake Puang, na tontong kerjasama sola mintu' masyarakat Indonesia memutus rantai penyebaran virus corona. Kamaseikan sia passakkekan Puang ullopianni te katuoan. Perangikan ke massambayangkan, umpotete Puang Yesu Puang pala'bakna kasalangki. Amin.